Ropstvo Janković Stojana. Kad no Turci Kotar porobiše, poharaše dvore Jankovića, zarobiše Smiljanić Iliju, zarobiše Janković Stojana. U Iliji je mlada ljuba od 15 dana. U Stojana mlađa osta mlađa ljuba od nedelje dana. U Stambol ih odvedoše Turci, pokloniše caru čestitome. Tamo bili za 9 godina i 10 za 7 meseci. Tamo ih je care poturčio, kod sebe im dvore sagradio. Al besedi Smiljanić Ilija. Oj Stojane da moj, mili brate, sutra jeste petak, turski svetac. Car će otići s Turcima u šetnju, a carica s bulama u šetnju. Već ti kradi ključe od riznica. Ja ću krasti ključe od arova. Pak da pusta, blaga nagrabimo, da uzmemo 2 dobra konjica, da bežimo u Kotare ravne. I tu su se braća poslušala. Kad osvanu petak, turski svetac, ode care s Turcima u šetnju, a carica s bulama u šetnju. Stojan krade ključe od riznica, Ilija ključe od arova. Nagrabiše nebrojena blaga, pa uzeše 2 dobra konjica. Pobegoše u Kotare ravne. Kad su bili blizu do Kotara, al govori Janković Stojane. O Ilija, da moj mili brate, idi brate dvoru bijelome, a ja idem mome vinogradu mome rukosadu, da pregledam moga rukosada. Koga veže, koli ga zalama, kome li je dopao u ruke. Od Ilija dvoru bijelome, Stojan ode svome vinogradu. Nađe majku Janković Stojane, nađe majku u svom vinogradu. Kosu reže ostarila majka. Kosu reže, pa vinograd veže. A suzama lozicu zaliva i spominje svog Stojana sina. Oj Stojane, jabuko od zlata, majka te je već zaboravila. Snah je jele zaboravit neću, snaho jelo nenošeno zlato. Božio je Janković Stojane, Božja pomoć, sirotico stara. Zar ti nemaš nikog mlađeg da te beka vinograd uradi, već posrćeš stara i nevoljna? Ona njemu bolje odgovara. Živ mi i zdrav Delio neznana. Nemam rano nikoga mlađega do Stojana, jedinoga sina. Njega jednog zarobiše Turci, a i njega i Iliju moga, Stojanova brata Stričevića. Od Ilije mlada osta mlada ljuba od 15 dana. Mog Stojana mlađa osta mlađa ljuba od nedelje dana. Moja snaš adamsko koleno. Čekala ga za 9 godina i 10 za 7 meseci. Danas mi se mlada preudaje. Ja ne mogoh od jada gledati, već pobegoh sadu vinogradu. Kad je Stojan razumeo reči, brzo ode dvoru bijelome. Zasta tamo kićene svatove. Lepo su ga svati dočekali, kako s konja, tak i za trpezu. Kad se Stojan vina ponapio, poče Stojan tiho besediti. Braćo moja kićeni svatovi, je li testir malo popevati? Govore mu kićeni svatovi. Jeste testir, Delio neznana, jeste testir, a da zašto nije? Kliče Stojan tanko glasovito.
Vila gnezdo tica lastavica. Vila ga je za 9 godina, a jutros ga poče da razvija. Doletio joj siv zelen sokole od stolice cara čestitoga, pa joj ne da gnezdo da razvija. Tom se svati ništa ne sećaju. Doseti se Ljuba Stojanova. Otpusti se od ručna devera, brzo ode na gornje čardake, pa doziva Seju Stojanovu. Zaovice, rođena sestrice, evot braca, gospodara moga. Kad začula Seja Stojanova, ona strča dole niz čardake. 3 put Sovru očima pregleda, dok je bracu lice ugledala. A kad bracu lice ugledala, ruke šire, u lica se ljube. Jedno drugo suzama umiva, od radosti i od želje žive. Al govore kićeni svatovi. Gospodaru Janković Stojane, a što ćemo mi za naše blago? Mi smo mnogo istrošili blaga dok smo tvoju Ljubu isprosili. Besedi im Janković Stojane. Stante, braćo kićeni svatovi, dok se malo sestrice nagledam. Lasno ćemo mi za vaše blago. Lasno ćemo ako jesmo ljudi. Kad se Stojan sestrice nagleda, lepo Stojan svate darivao. Kom maramu, kom košulju tanku. Mladoženji rođenu sestricu. I odoše kićeni svatovi. Kad uveče o večeri bilo, ide majka u dvor kukajući. Ona kuka kao kukavica i spominje svog Stojana sina. Oj Stojane, jabuko od zlata, Stoju majka već zaboravila. Snahe jele zaboravit neću. Snaho jelo, nenošeno zlato. Ko će staru dočekati majku? Ko pred mene staru i šetati? Ko će staru zapitati majku, jesi li se umorila majko? Kad začula Ljuba Stojanova i šetala pred dvore bijele, prima majku na gospodske ruke i govori svojoj staroj majci. Ti ne kukaj, moja stara majko. Tebe staru ogrejalo sunce, evo tebi tvog Stojana sina. Kad ugleda ostarila majka, kad ugleda svog Stojana sina, mrtva majka na zemljicu pade. Lepo Stojan opravio majku, kako carski valja i trepuje.